Maka jih na beu teubiet seuem that-that uroe. Nyoe Bang Mahdi nyan. Hai Bang, pane woe meulabô that? Abang woe bak bengke, Dek. Man woe bak bengke, pakon jeuet ék jok kuto lagèe ureueng pungo meunan? Bunoe lôn that ureueng peugah honda, Dek, bak bengke ngon abang. Hana awak keureuja, meu abang bantu treuk. Oh, sayang ada ka kuto bajèe putéh droeneuh. Kiban man nyan, Bang? Hana peue, kiban na peugöt man. Abang peugöt keu bajèe jak u blang aju keudè man. Bèk hai Bang, sayang teuh. Meuhan biaya daerah mantong jeuet. Keunong oli, pane mungken gleh lom, Dek? Apakah kali ini abang meragukan adik? Kon ragu, Dek sayang hai. Abang han rela adek meunyoe hék-hék rhah bajèe abang na. Hana peue, Bang. Anggap mantong adik sedang belajar mencuci bajèe suami. Kita jalan yuk bakap aman, Dek. Abang tok janji palsu ya. Beubagah nyang bajèe, bo. Kadang dah pi lagèe nyoe berdua-duaan. Untuk takot timbul fitnah lagèe ureueng di lam parék jih. Jeuet, Dek, botoh mata. Empat, Dek. Toh, adek. Bang, watèe tho bajèe, adek SMS beuh. Dek. Putra, Bang. Empat pèng blah sabon. Nyang ka lôn nyang peureumeun, soe Bang nyang peureumeun gobnyan? Kiban dok bajèe. Guys, info penting beuh, meunyoe bajèe brat keunong oli leubeh gèt neuindam siuroe beuh, alian barôh neusikat, ya. Jinoe mari tabuktikan bajèe nyang lôn indam siuroe deungon gas noda, ya guys. Kucek-kucek lagèe nyoe lé supaya geutah-geutah atau nyang keunong oli nyoe. Itu nyan. Beuh. Nyoe hasil jih, guys. Nyan. Bajèe keunong oli jih nyan. Beuh. Nyan. Nyan hasil jih. Beuh. Hasil dari selendé. Nyan. Pokok jih insya Allah nyoe selendé meusigoe bak bajèe droeneuh. Nyoe selendé jih hana terlalu teubai, hana bat, insya Allah gleh. Ya, gleh bersih. Nyan lagèe nyoe beuh. Hasil jih. Jadi untuk droeneuh, langsung ju neucok gas noda bak keranjang lôn blah wie nyan. Tengkoh kirém jicok di hareuga cuma 35 ribèe saja, cukup brat bermanfaat. Beuh.